Nga basunga ate nga timasimu buli kunumba gye twatuukangaku nga abantu baidye ku njira okutwerolera zeena bwenfukamira bwena musaabazinga baidye okutwerolera zeena bwenfukamira bwena musaabazinga ole mukulu wange yalinga mukairemu nga tasobola kufukamira aye nze ninze nafukamiranga Ah, twatuuka ghaka hmm. twatuuka nga aliwo bategeike beriyo ediiro tibatuyingiza muno baye nga bakaali kutuyingiza hmm. daada muko dazaala maama waife hmm. yalinga atyaime awo kuliya nga ye mukazi mukaire ati nga era nalala nga mukaire nga omuntu atetegeera bulungi tamuwa kitiibwa akoba ati ndowooza inyo kwerolera bagenyi bwe twaleeta tuti ali awo mukati nze oyo gwe natuukira nga nva mu kifuba nga nfukamira olina empisa oba nga olina empisa ati daada nakuzibwa daada wange ekatire oh, emagoga eyo eh. bamweta mukyala gabayirewo hmm. akaaliwo na buti mulamu aye wa myaka kyenda nga negigwamu hmm. gano daada oyo hmm. nga katujje mu maiso hmm. nga namusa daada wange omukyalo oyo ah. oyo gwetweta mugali kwawe gwetweta mugali kwange nga asanuka nga nga batukoba kali bweno munumba kali bwa kuntebe nga tutuuka tutyama ku ntebe hmm. mpegandi buti abagenyi buli yaidanga kulamusa nga nva ku ntebe nga nfukamira namusa ah, beene wo buli yaidanga kulamusa nga nva ku ntebe nga nfukamira nga namusa buli muntu yena yena najja twaja okuvaayo nga bataire ku katiiki Eh? Eh? Ati kayi tugwa kuono tujja kuwa. Ati tibyoleke bamwebaliza ati webale kutuleetera mbooko aye ng'obulungi bwonka. Eh? Olubala olulungi. Omulanga Olulanga nga ndapa obwake. Ah. Ah, nga wabita wiiki ibiri hmm. nga tumaze okukyala kuba twatondera ekyalo kyona kyona kidwire bantu baife bantu ba mwami wange hmm. emigira gye twaidira muti gye twabitiramu twetoloola ere twajayo nazalanga owundi omwami hmm. moze kiwulule yena yafa bamwete eyafesi kiwulule mulyowa oyo twatuuka nga munwe Eh? Ah, ng'ataire mukwaye nga era bwotaba omuntu yena yena atategeera abaana benaku bino nga tamutegeera ku muntu aye nga mugayiga muvundu eh? ng'ali awo buti bwe twaja okumulamusa ninze nasangaza tusangayo onasebo tusangayo eno onsangaza nibamalwa abesebo ah, anti nze nsangaire okubonaku ng'amulamuza hmm. ng'aiza aira n'ebbogo mali mutya isimukawaje eh? ono afumbira mutabani wange byantaka oyo owekyalani hmm. akolanga emirimu gijja mu maiso batugaya hmm. nga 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 ye nasanuka nga hmm. aseka hmm. nga agema mutabani we mungalo tobonani awo hmm? kati awo okuze eh. ah, nga nga tuwaawo ku sente kukubi yali mugayiga nga nga tuwa esente aye tujidukire oba sente imeka emyaka gibise yagaiwe yawanze yawa noole ni mutabani we eh, buli muntu yamuwedide mm. mm, twavaayo nemutayi twaira eka bwe twaira waka mm. wabita wiiki ibiri atuli kwida kukyala abagenyi abantu ago bali kwida okukyala ngaye tuzira bwe tuli bali tugwa ku bugwe titwetegeike ah, twakubawo kale baije mwena mwaguma twena twaguma mm. butinyawo natandiika okunoonya abantu bange aye nga abandi balina bwigulu aye nga wotuuka ekamuli mutawo mm. emotoka wekuleseeko awasigaire otambuza bigere okuva ekamuli mutawuni okujja nabwigulu eh, nabwigulu ndiyo ebiseera ebyo boda titalingawo gaali nti waliwo obugaali bwalinga bigere okujja nabwigere okujja okunoonya abantu okunoonya abantu bange abaisa enkwalo abaisa enkwalo mbebaza mwebale kunenda kubanga eh, eh, bankuza bulungi ate banenda ino kuba buli gwe natuukanga kugera yena yasitukiranga mubusitukire omukolo gwali ayi fe tudda kudda omukolo gwali. Kale abaisenkwano mbebaza, mwebale kunenda, mwebale kunkuza bulungi, mwebale kunsomesaaku. Eh, Katonda abawe n'omukisa. Amiina. Mbegaano nga tujja okwandula, bwe twamala okwandula, aha, olunaku ni olwo olw'okwandula, lwona lwali ku firimu yalwo. Ate yali.